Juah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan. Perpulungen jabu-jabunta sekalenda, erpalasken Epesus bindu 1 ayat 3 seh 6, alu tema, erkiteken keleng atena kita jadi anak-anakna, janah enda ihubungken ras identitasta sebagai kalak si tek. Perpulungen si mehamat, bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda nuriken kerna palas, dalan, dasar, bage pe ulih dampak persadanta ras Dibata. Adi nina ndai temanta, erkiteken keleng atena kita jadi anak-anakna. Enda payo kal, enda tuhu kal, erkiteken kai? Em sebabna, maka Dibata i bas Tuhanta Jesus Kristus reh ku doni enda. Janah em sebabna, maka Tuhanta Jesus Kristus nggit ngenanami kiniseran, seh ngasamken kesahna, ngasamken geluhna, lako nebusi kita, mbebasken kita i bas kuasa dosa si maba kematen nari. Gelah alu bage, kita si enggo melket, erkubang-kubang ibahan dosa e, ibersihkenna, ipebadiakenna. Sebab kai? Adi sinen i bas Imamat pasal 11 ayat 44 seh 45. Bage pe Imamat 19 ayat 2. Ituntut Dibata bangsa Israel, ituntut Dibata manusia e, gelah badia bagi Dibata e badia. Maka bage tuntuten Dibata, erkiteken adi manusia la mencapai taraf standar kebadian, bali ras kebadianna, maka langa metunggung kita manusia enda ndeher, rembak, ersada ras ia. Tapi kinatana gagal manusia mencapai standar taraf kebadian, kesempurnaan, kekudusen Dibata. Em sebabna bagi ningen kami ndai, adi sinen i bas Johanes pasal 3:16. Yesus reh ku doni enda guna banci mbabai kita arah Ia ngenanami kiniseran ras kematen kekeken, guna banci kita ipebadiakenNa, gelah alu bage bagi senaken ndai bas natsta, ipersadaken kita ras Kristus, ipersadaken kita ras Dibata. Janah persadanta ras Kristus ras Dibata e mahanca nina, Ia enggo masu-masu kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Em ndai si maksudken kami, oraten perpulungen jabu-jabunta sekali enda, nuriken man banta kai palasna, kai dasarna. Maka kita enda enggo jadi anak-anak Dibata, ras kai tanggung jawabta ncidahken identitasta sebagai anak-anak Dibata e. Pemere-pemere pertendin i bas ingan si meganjang, si enggo ibereken Dibata man banta arah Jesus Kristus, si enggo sialoken kita e. Nina i bas ayat 4 seterusna, e mahanca genduari kita enda enggo jadi sikerajangen Dibata. Sebagai sikerajangen Dibata, kita enda enggo ipebadiaken. E maka kita pe nina enggo jadi anak-anakNa. Sebagai anak-anak Dibata, sebagai sikerajangen Dibata, sebagai kalak si enggo ipebadiaken e, maka tanggung jawabta nggeluh i bas kebadian e. Njaga kebadian kegeluhenta. Bagi senaken i bas 1 Petrus 1 ayat 16. Gelah teridah tuhu-tuhu kita enda anak-anak Dibata, kita enda kerina e me sikerajangen Dibata. Bagi sura-sura Rasul Paulus man perpulungen i Epesus, bagem sura-surana man banta paksa enda pe. Maka bas kita enggo ipelimbarui Kristus e, nggeluh kita i bas kegeluhen si mbaru. Nggeluh kita i bas cara geluh si berbeda. Perayaken geluh si berbeda ras anak-anak doni enda, ras kalak si la nandai Kristus, ras kalak si la ngaloken Kristus. Kita hidup berbeda dibanding anak-anak dunia ini. Janah adi ngerana kita kerna berbeda, lit ungkapen bagenda nina, "Yang berbeda itu tidak selalu yang terbaik. Tetapi yang terbaik itu selalu berbeda dengan yang lain." Sabda kam bagenda kali kang kalak berbeda. Tapi berbeda bas erti ngganjili, ngelaini. Uga kalak lang bage ia. Justru nina, yang terbaik itu pasti selalu menampilkan hal yang berbeda, memperlihatkan hal yang berbeda dibanding dengan yang lainnya. Bapa nande turang senina, perpulungen si kelengi Tuhan, demikian juga anak-anak kami KAKR, agi-agi kami Permata. Erkiteken kai si enggo lakoken Kristus nandangi kita. Nina i bas ayat 6, ogenta ndai, "Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia." Bagem kepeken identitasta sebagai kalak si tek, la cukup terjeng merekta kalak Kristen. La cukup terjeng KTP-nta tertulis je Kristen. La cukup terjeng bas pintu rumahta lit tertulis je Shalom. La cukup terjeng lit bas kita Pustaka Si Badia, lit kitab ende-enden, reh kita ku gereja PJJ, PR, si debanna kerina. Itu satu bagian dari identitas kita sebagai orang Kristen, sebagai kalak si tek. Sendalanen si ngumputi si ndai kerinana, maka la banci lang. Bagi arah kai si ilakoken Tuhan Jesus e, mahanca Dibata terpuji. Bagem kepeken kegeluhenta sebagai anak-anakNa, sebagai sikerajangen Dibata e, maka arah kerina dampar kegeluhenta, terpujilah Dibata. Alu bage kepeken, tetap kita jadi saksi-saksiNa i tengah-tengah doni enda. E me alu ndalanken si ngena ateNa, nggeluh i bas keleng ate ras nehken kekelengen. Alu bage, tangkas teridah enggo sialoken pemere-pemere Dibata e i tengah-tengah geluhta. Perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken keleng ateNa kita jadi anak-anakNa. Mari sicidahken, maka siergai, sipakeken keleng ateNa si enggo sialoken e. I bas kita tetap nggeluh i bas kekelengen, ndalanken ras nehken kekelengen. Ibenai e i tengah-tengah jabunta, man sekelewetta, bage pe man kerina kalak. Bunda Teresa pernah ngataken bagenda nina, "Bagikanlah kasihmu setiap hari, kepada siapa pun, kapan pun, dan di mana pun. Dimulai dari keluargamu, kepada suamimu, istrimu, anak-anakmu, lalu kepada tetanggamu, dan kepada setiap orang yang bertemu denganmu. Jangan biarkan seorang pun terlewatkan tanpa merasakan kasih Kristus melalui ekspresi wajahmu, senyummu yang tulus, perkataan-perkataanmu yang baik, yang mendatangkan kesejukan dan damai sejahtera, serta perbuatan-perbuatanmu yang mendatangkan sukacita, yang menguatkan setiap orang di dalam kehidupannya. Em identitasta. Arah em kita ncidahken kita enda anak-anak Dibata. Tuhan nampati kita, ndalanken sura-surana, terpuji Ia, arah e pe tambah keriahen ras kemalemen ateta. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.